Rasta Gone Viral Part 2. Sure people, sure people, sure people a wine like file paper. Yo, mek mi show people which part weh Rasta come from. Rasta get fucked. Rasta just gone viral again. Jesus Christ. Wait until the end. Rasta, weh yuh got, Rasta? Everywhere I go, everywhere I go, I see the Tek out mi file paper. Tek it up. Tek it up. Yo, look, tek it. Hold on. Tek it up. Easy, let me see why. A beef. Rasta seh a beef to bloodclaat. Headclaat. A beef dat. Bumboclaat, Rasta. Yuh got No, Rasta. A chicken this. No, man. A pork dat, man. No, man, yuh mean a throw it. No, man. See his skin deh inna yuh hand. A pork this. See deh. When a chicken come now. No, man. Bite the pork. Let me see. Come, come on. Rasta. What? You ready? Yeah. You ready? Watch it, Rasta. You ready now? Eat it fat, man. Flash it, Rasta. Wait, man. Mi can't cook because right now mi a get thick. Hold on, hold on, hold on. What kind of porridge? Mi boil oats porridge. And mi put mi nutmeg. Yes. Mi put mi vanilla. Yes. Mi cinnamon powder. What kind of powder? Cinnamon powder. All right. Cinnamon powder. Eh? Cinnamon. Cinnamon, cinnamon. Cinnamon. Can't pronounce it. Cinnamon. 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 You know where you put it in there. Cinnamon powder. Cinnamon powder. Mi put cinnamon. Cinnamon. Cinnamon powder. Yeah. Say it again. Cinnamon powder. Mi put cinnamon, a laugh.